Þjóð vann 2-0 sigur á Íslandi í Gautaborg í gær. Fyrsta markið kom eftir varnarmistök íslensku stelpnana sem Sofía Jakobsson nýtti sér og leiddu þær í hálfleik 1-0. Stelpurnar okkar náðu ekki að skapa sér nein hættuleg færi í leiknum og áttu lítinn séns á stigi í þessum leik. Þær sænsku höfðu öll tök, bættu við öðru marki í síðari hálfleik og fögnuðu innilega 2-0 sigri og farsælunum til Englands á Evrópumótið. En 6 þjóðir eru komnar á EM. Ásamt Svíum eru það Noregur, Danmörk, Holland, Þýskaland og að sjálfsögðu gestgjafarnir, Englendingar. 10 sæti eru enn laus og berst Ísland að ná einu þeirra. Til þess þurfa stelpurnar að lenda í öðru sæti F-riðils. Leiki í 9 undanriðlum og komast 3 lið með bestan árangur beint á EM. 6 lið fara síðan í umspil. Ísland á eftir útileiki við Slóvakíu og Ungverjaland núna eftir mánuð. Þurfa þær á sigri að halda.